ลิทลีนว่ะแต่ว่าผมทำในเว็บตัวฮอกวอตส์อะแล้วผมได้เป็นตัวกริฟฟินดอร์แต่ว่าเขามีระบบให้เลือกครับผมได้กริฟฟินดอร์นะผมว่ามันพระเอกเกินไปอะกริฟฟินดอร์ผมอยากจะเลือกเป็นเราเป็นคอแล้วกันชื่อเท่ฉลาดครีเอทีฟโอเคอันนี้แหละไปครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผมจะขอเล่าเรื่องราวก่อนที่เราจะมาอยู่ที่ฮอกวอตส์ให้ฟังอย่างรวดเร็วมันเริ่มมาจากที่เรานะครับจะโดนเรียกตัวเข้าไปเรียนในชั้นปีที่5ของฮอกวอตส์นะครับแต่ว่าเพื่อป้องกันไม่ให้เราเฟ้อฟ้าในโรงเรียนครับเลยได้ส่งศาสตราจารย์ฟิกมาช่วยติวให้เราก่อนที่เราจะเปิดเทอมนะครับและเวลาก็ผ่านเลยไปจนถึงวันที่เราต้องเดินทางไปที่ฮอกวอตส์แล้วในระหว่างเดินทางพี่แว่นนี่ก็จะแนะนำตัวร้ายให้เรารู้จักนะครับก่อนที่เขาจะมอบของอีกอย่างหนึ่งให้กับศาสตราจารย์ฟิกพร้อมกับบอกว่าสิ่งนี้โดนลงคาถาไว้อย่างแน่นหนาไม่สามารถที่จะเปิดออกได้แต่นั่นดูเหมือนจะเป็นแค่เรื่องเล่าก่อนที่มันจะเจอกับเราครับแล้วใช่ครับความบันเทิงได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเราได้ถูกกุญแจส่งมาที่ไหนก็ไม่รู้นะครับพอสำรวจไปสักพักนะครับเราจะเจอกับกำแพงที่มีสัญลักษณ์เดียวกับกุญแจของเราแต่เหมือนจะมีแค่เรานะครับที่เห็นแล้วก็อีกแล้วครับแตะปุ๊บวาร์ปปั๊บเราจะถูกวาร์ปมาที่ธนาคารเวทมนต์กิงกอดมาถึงตรงนี้เราจะรู้ว่ากุญแจไม่ได้มีดีแค่ใช้วาร์ปมันยังใช้ในการเปิดครั้งที่12ได้อีกด้วยก็เป็นกุญแจนี่นะนายธนาคารจะพาเรานั่งรถไฟเหาะนะครับมาส่งถึงที่เลยย้ำอีกครั้งครับเขามาแค่ส่งจริงๆโดยภายในห้องเราจะได้ต่อสู้กับรูปปั้นหินจนมาเจอกับประตูที่จะพาเราวาร์ปไปอีกห้องหนึ่งซึ่งกลางห้องนะครับจะมีบ่อน้ำที่เอาไว้ใช้ดูความทรงจำอยู่และแน่นอน ไม่พลาดอยู่แล้วดูเหมือนว่าจะเป็นความทรงจำของคนที่สร้างห้องนี้กับกุญแจขึ้นมานะครับแล้วเราก็จะได้รู้อีกด้วยว่าเรามีพลังที่จะสามารถเห็นเวทโบราณได้หลังจากดูจบได้ไม่นานจะเข้าสู่ความบันเทิงอีกครั้งครับรอบนี้เราจะได้เจอกับแลนด์ล็อกคนดังครับเขาจะเข้ามาขอกุญแจเราอย่างเป็นมิตรครับและถ้าถามว่าผมให้ไหมเหรอหนีดิครับรออะไรและนั่นก็คือเรื่องราวก่อนที่ผมจะมาอยู่ที่ฮอกวอตส์ครับOh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. Might be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. I am, Professor. This is the entrance to the Ravenclaw common room. You must solve a riddle to enter. I won't be of much help, I'm afraid. This sort of thing has always confounded me. Who lived longer? The ghost or the poltergeist? A ghost or a poltergeist? A non-being can never have been. Well done. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. เช้าวันใหม่ครับเราหลับไป1 คืน
ปีขี้เกียจ Everyone's gone. Better head to the common room. โอ้โหแสดงว่าเราน่าจะต้องมีรูเมทนะโอ้ยโอ้โหห้องสวยมากไปครับตัวเควสเขาให้หาตัว common room ครับแต่ว่าผมสำรวจก่อนดีกว่า This should be interesting. ดูกันพ่อมดที่เป็นโจรได้นิดหน่อยครับอุ้ยสวยโคตรห้องอ่านหนังสือเหรออุ้ยแล้วอ๋อมันลอยปะไม่ลอยอีเบงWhat ทุกคนเห็นผมเมื่อกี้ขาพันกันปะเธอทำอะไรเมื่อกี้แสดงว่าตัวนี้คือตัวนี้คือ common room แล้วเหรอคุยมันเปลี่ยนครับเป็นให้เราคุยกับ introduce yourself to โอเคแนะนำตัวกับคนเหล่านี้นะครับแต่เราจะสำรวจก่อนอุ้ยกองทุกคนล็อกอีกแล้ว This should be interesting. One moment. Watch this. What is this? Someone threw a dung bomb. Let's get out of here. That wasn't quite the reaction I wanted. Oh well. Right. What did you hope would happen? I suppose I hoped it would lighten the mood. Ravenclaws can be a bit on edge the first day of class. I'm Everett, by the way. You seem downright calm next to some of these characters, and you survived a rather harrowing trip here. I'm glad to be here. Ready for classes to start. Good. Glad to hear it. Truly, there's no reason to be nervous. Most professors are firm but fair. I mean, not all of the tricks I play are as simple as a tossed dung bomb, and I'm still here. Wait, did you say most professors are fun but fair? Ha! I did. But probably best I let you judge for yourself. I do tend to push their limits. I should wander off before someone traces that dung bomb back to me. Nice meeting you. You too, Everett. Nice to meet you ครับเรา make friend เป็นหนึ่งคนครับแล้วเขาเหมือนห้ามเราลงแล้วเหรอโอ้พี่อุ้ยตัวนี้ก็สวยโอ้สวยมาก Good thing Kagawa was there to catch him. Very good at arresting him. Nothing beats a leisurely evening flight. I've been sending Alice to my mother, pleading with her to send my favorite night shift. ยังไม่รำคาญอีกอะคนนี้ครับที่เราต้องคุยอีกทำเป็นท่าเดลเหรอครับแล้วชอบปลูกต้นไม้เหรอนี้ยกแล้วก็วางThat's not right either. ยกแล้วอะไรอะ I want him to be in the perfect place, a place he'll be happy with, but I can't seem to find it. Great golden gobstones! I want him to thrive here. Golden gobstones? My own little expression. I bought this Dittany seedling from home and I so want him to feel cozy. Dittany is amazing, isn't it? So much healing power in such a little plant. I've a bit of a thing for plants, as you can see. Pleased to meet you. I'm Samantha. Nice to meet you, Samantha. Is Dittany used in Wiggenweld potion? It is. Looks like someone's been studying up on their potion making. Actually, Professor Fig told me about the Wiggenweld potion. Of course. I heard you were studying with him before term. He's an enigma, Fig. Teaches about theory, yet seems to know a lot about practical magic. Professor Fig does know a great deal about, different forms of magic. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure.
An affinity for herbology is more typical of a Hufflepuff than a Ravenclaw, isn't it? Ordinarily, perhaps, but it runs in my family. We've a full plot of these little fellows back home. I suppose you could say herbology is in my roots. It was nice to meet you, Samantha. Good luck with your dittany. Thank you. And good luck to you too on your first day. Nice to meet you ครับซัมเมนท่าใช่ไหมโอเคซัมเมนท่าไว้เจอกันครับขออีกหนึ่งคำอุ้ยโอ้โหที่นี่เขามีแต่คนเดินเร็วๆอีกคนนึงครับ That's just brilliant, Amit. มิดเหรอครับ Brilliant. You'd think you could. อุ้ยชื่ออ่านยากด้วยมิด Is not how that. ทักกะเอาว่าเท่ครับถ้าบอกอ่านถูกนะทักกะ Hello ทักกะ Why, hello. Would you like to take a look? Can't see too much in the day. Well, except for stars like Sirius, Canopus, Vega, and Arcturus. I'm Amit. Pleasure to have you in Ravenclaw. Never met someone who's been so close to a dragon before. Can't say I'd recommend it, frankly. It's nice to meet you, Amit. I take it you like astronomy. Oh, yes. So much to be learned from the stars. Also, there's something about the open air and night sky above the tower. It's invigorating. You will adore astronomy. Professor Shaw is incredibly knowledgeable. I'm afraid I'm not much for memorizing constellations. Enough to worry about on the ground. Well, you should know that all fifth years must take astronomy. However, I think you will feel differently after one night up on the tower. A quality telescope can show you things you never dreamed of. I suppose I'll see you in class then. Yes. Oh, and speaking of class, better get to my first one of the year. Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you. Hey there, new Ravenclaw. Professor Weasley is looking for you just outside. You had best not keep her waiting. ใครเขาคุยกับเราครับเนี่ยทำไมเขาถึงแม่เข้าอ่ะครับอ๋อนี่คือทางออกเหรอ I'd like to retire to this. นี่ลงไปไหนได้โอ้ยอ๋อถูกแล้วเราจะคุยกับเขาครับศาสตราจารย์เบลลี่ Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. This way. เมื่อกี้เขาเดินวนรอบศาสตราจารย์ทำไม Revelio. The ได้ครับ guide will give you opportunities to practice ขอบคุณครับ your ผมสงสัยอันนี้ and educate อ๋อ yourself in wizarding lore. โอเคไปก็ได้เท่มากเลยครับ
โอ้โดนชนแล้วสปีดเร็วขึ้นเหรอดี Why don't you cast Revelio on this bust and see what details the field guide can provide? อันนี้ก็สิ่งที่เราต้องเก็บเหรอใส่สมุดหรือต้องเรียกว่าหนังสือสมุดนะครับ Revelio. มีกล่องข้างในอ่ะโอ้ Perfect opportunity to show you how to use blue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. นี่ไงที่เราดูเมื่อกี้ full frame ครับเป็น fast travel And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station. ทุกคนดูท่าเดิน เพื่อเรามาตลกจังอะ That should be all for now. ดูท่าเดิน You'll เท่าไหร่ be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? I did my best, but I'm fairly certain she suspects that we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. ไลฟ์เควสมาด้วยให้ถึง2เลยเหรอไปครับ Go to Charm Class I'll take a mandrake any day. มันจะพยายามเดินนะแน่นอนครับมีติดหลงสูง Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right?
So why don't we have our newest student start us off? Very simply, cast Accio on one of the spheres and ฝึก relinquish ปฏิบั your ติครับ charm. เล็งดีก่อนแล้วก็มีแต้มเหรออ๋อมันจะดึงแล้วปล่อยไหม Very Ipa. good. ย่าเฮ้ย Excellent control there. อย่าลอง Don't lose your composure. เฮ้ยยากเหมือนกันครับอาคิโอปล่อยตรงนี้ Splendid. เบรกพอTo the best of us. Very good. Points to Ravenclaw. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. ไปเวลีกูดได้ยังไงเอ้าแล้ว Just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? โอนาย Yes, sir. แข่งกับโอนายอันนี้แล้วโอนายสีแดงเราแบบป่วนได้ไหมป่วนบังแบบบังไม่เห็นเราอันที่ง่ายกว่าครับอันนี้มันต้องปล่อยตรงเส้น Exactly your typical lesson, is it? เลยเส้น30มาหน่อยปะลองดูตรงนี้ใช่ไหมใช่ไม่ใช่น่าจะไม่ใช่ Let us see this. ยังไงอะอุ้ยเสียดไปเปล่า There we go. แค่ตรงนี้เลยมาย่าได้แล้ว That's it. แล้วมาอย่างใกล้เอ้าแล้วโอ้โหตัวทะลุใจเย็นมันรีบเกิน That is how it's done. เอาเต็มเลยเหรอเนี่ยปั๊บดีไหมอุ้ยติดของถ้าเรา Quite impressive. เด้งของเขาหล่นได้ไหมนะจะได้นะรีแมทเอ้า I think we are well past interesting at this point. มีของเลยอันนี้เรา I'll say. จะเริ่มก่อนไหม Enough chatter. Focus now. You will need it. This Oh, round nay. settles it all. นาตี้เริ่มก่อนครับ Be sharp. อุ่นในเอาพลาดหรือเปล่าอันนี้พลาดหรือเปล่า Phew. รอบมาปล่อยตรงนี้โอ้ยเร็วหน่อยโอ้โหแล้วมันถึงการเดินมาดูด้วย Let us see this. นี่ครับน่าจะง่ายสุดเฮ้ยจานบังคิโอมาตรงนี้เย้แต่แล้ว50 Brilliant. Here we go. มีชมเบเรียนโชว์กันเองวะเนี่ยอันนี้โชว์กันเองวะเนี่ยเรียบร้อยถ้าดึงแบบนี้มาแล้วชนของเขาได้ไหมลองดูนะให้เขาแบบตกคิโอแล้วให้แต้มเขาเฉยเลย Very good. โอเคเดี๋ยวว่าเป็นสินน้ำใจแล้วกันไม่มีแข่งไหมผมอยากแข่งอีกอะ Very good, both of you. Well done. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum.
Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. แสดงว่าเรา How's the first day coming along? ดึงได้แล้วดิใช่ไหมน่าจะใช้อันนี้นี่ไงจริงด้วยอันนี้มันคืออะไรทุกคนแต่เขาจะไม่สอนเราเลยนะมั่วไหมลองมั่วไหมเอาวิชาคณิตศาสตร์แล้วเลขอะไรอะทีเนี้ยน่าจะบวกไหมคิดว่าไม่น่าจะคูณเนาะ30ผลรวมให้เป็น5อย่างเงี้ยเหรอแล้วอันไหน2อะทีเนี้ยถ้าเรียงตามนี้1 2ยูนิคอร์นปะไม่มียูนิคอร์นนะดิทุกคนตอนนี้4ยูนิคอร์น2ยูนิคอร์น2อันหนึ่งก็ต้องเป็นใครเนี่ยเนี้ยอันนี้อีกอันหนึ่งยูนิคอร์นถ้ายูนิคอร์นโอเคอันนี้ก็ลองมั่วๆครับ30เราไล่ไปเราไล่ไปเลยเสียเวลาหน่อยคอนไม่ใช่แล้วนี่คอนซับหัวไม่ใช่นี่คือ5โอเคใช่เรียงใหม่ครับยูนิคอร์นมันยังไงอะทุกคน ยังไงอะถือว่าได้ไม่รู้ว่าจะได้แล้วเอ้าฉันอัปเดตเราสามารถตกแต่งบ้านได้เหรอไม่ได้Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. คาถาที่5ป่ะที่เราเรียนใช่ไหมลูมอส4 D4 ไปเลเวลซับคาถาเสกลอยเลเวลซับแต่ว่าในหนังมันมีวิงการเดียมใช่ไหม Now, let's try something a little larger. Let us begin with the basic cast. อุ้ยได้ลองของจริงครับถ้าเรายิง See how the ไป dart deflected your cast. This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent. Levioso. Now, the best well done. Well done. ยิงเข้าไปยิงรีวิวซ่าอีกทียิงเมื่อไหร่จบอ่ะอ๋อโอเค Very
good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Protego. Easy. Levioso. สู้จริงครับมาดิเซบาสเตียนมาดิเซบาสเตียนลอยไปซะไปอีแน่เยี่ย Not bad for a beginner. You give as good as you get. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Ravenclaw. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. ปึ๊บขึ้นไปได้ไหมโอเคมีใครอยากสู้ไหมครับอุ้ยมีอะไรแบบ Revelio. อันนี้แหละเก็บว้าวไปไหนอะอยู่ไกลครับไม่มาอีกหนึ่งครับ3/8ไปได้เราคุยกับเซบาสเตียนครับ I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Till next time. Till next time ครับ